Нӕ хӕхбӕсты цард уыцы иу уагыл никуы цыд. Уыд ахӕм рӕстӕджытӕ, ӕмӕ ардӕм, карз хӕххон ӕрдзы хъӕбысмӕ лыгъдысты ӕндӕрмӕ ӕндӕр рӕттӕй цӕрынмӕ. Чи-иу дзы цӕрӕг хъӕумӕ ӕрбалыгъд, чи та-иу цӕрӕнбынатӕн равзӕрста хибар, ӕдзӕрӕг ран ӕмӕ-иу бындур ӕрӕвӕрдта ног хъӕуӕн. Афтӕмӕй фылдӕр кодтой хъӕутӕ дӕр ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ дӕр. Фӕлӕ зӕххы фосдарды куыстӕн уӕрӕх авналӕнтӕ хъӕуы. Уыдон та ӕгӕрон нӕ уыдысты хӕхбӕсты. Зӕхх туджы аргъ уыдис уӕды рӕстӕджы, ӕмӕ уӕд райдыдта иннӕрдӕм процесс дӕр. Хӕххон цӕрджытӕй кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ лыгъдысты ӕндӕр-мӕндӕр рӕттӕм цӕрынмӕ. Ӕмӕ дыууынӕм ӕнус, уӕлдайдӕр та йӕ дыккаг ӕмбис, ӕвдисӕн ссис, нӕ хӕхбӕстӕ хъӕугай нӕ, фӕлӕ комгай кӕй дзӕрӕг кодтой. Фыдӕлты уӕзӕг та адджын у. Кӕмфӕнды ма уай, кӕмфӕнды ма цӕрай, уӕддӕр дӕ йӕхимӕ ӕлвасы. Ӕмӕ кӕд ныр уыцы ӕдзӕрӕг хъӕутӕм фӕстӕмӕ здӕхӕг нал ис, уӕддӕр сӕ зӕрде не фты. Уӕддӕр сӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй фӕхауӕггаг сты, уыцы уӕзгуытӕ сӕ сӕхимӕ ӕлвасынц. Ӕмӕ ма ныр сӕ бон цы у, ӕрмӕстдӕр аразынц уый, афӕдз иу хатт уӕддӕр уыцы уаз бынӕттӕм ӕрӕмбырд уӕвын, кӕрӕдзи фенын, базонын ӕмӕ кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнын. Уыцы нысанӕн фӕаразынц мыггаджы куывдтӕ, кӕнӕ та хъӕубӕсты куывдтӕ дӕр. Йӕ бирӕ цӕрджытӕй чи раафтыдис, уыцы хъӕутӕм хауы Дзауы районы Цъыфджыны хъӕу дӕр. Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй ам сӕ царды кой кодтой Уанеты мыггаг. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъӕу дӕр сафтидис йӕ бирӕ цӕрджытӕй. Фӕлӕ адджын у фыдӕлты уӕзӕг ӕмӕ йӕ нӕ рох кӕнынц Уанетӕ дӕр. Афӕдз иу хатт ӕрӕмбырд вӕййынц мыггаг ӕмӕ сын уый стыр ахъаз вӕййы кӕрӕдзи хуыздӕр базонынӕн. Мыггаджы буц кӕнӕм ӕмбырдӕй арфӕйы зарӕгӕй. Кадджын у мыггаг Ирыстоны зӕххыл, зонынц ӕй тынг рагӕй. Алчидӕр махӕй йӕ рӕсугъд мыггаджы уарзы зӕрдиагӕй. Мах стӕм хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ сабийӕ зӕрондӕй. Нӕ мыггаг цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ мыггаг афтӕ куыннӕ зӕгъа. Ардӕм ӕрцыдыстӕм ацы куывдмӕ, фӕлӕ афтӕ куыд зӕгъой. Хъӕусы куывд сарӕзтой лӕппутӕ, мыггагы куывд. Уырдӕм ацыдыстӕм. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ цард дӕр фӕхуыздӕр и, нӕ бон дӕр фӕхуыздӕр, нӕ ацыд дӕр, не рбацыд дӕр. Хъӕусы амонды дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Мӕ гыццыл хотӕ мӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Мӕ гыццыл чынджытӕ, мӕ сӕрӕй мын ныллӕг кувын иуылдӕр. Уӕ сӕрмӕ кӕй бахастат нӕ мыггагмӕ рцӕуын, кӕй нын дарддӕр кӕнут нӕ мыггаг ӕудхайӕн бузныг зӕгъын мӕ чынджытӕ, ӕмӕ мын бирӕ фӕцӕрут, дарддӕр кӕнут, гыццыл мыггаг у, фӕлӕ гъӕдджын у, ӕмӕ цы фылдӕр кӕнат, ӕвсӕмон дӕхӕдӕг не хъуыр. Ноджыдӕр мӕ мыггаджы сӕрӕнбон бирӕ Цъыфджыны хъӕу ды махӕн тынг зынаргъ дӕ. Дӕуӕй буц кӕнынц уанетӕ сӕхи. Дӕ фӕрцы мыггаг ӕнгомдӕр кӕны хъармдӕр, зӕгъ-ма мын ӕй, дӕуӕй хуыздӕр кӕм и? Мыггаджы куыд ӕгъдауӕн у дӕ хъуыддаг, Нӕ хистӕрти фарн кӕстӕрти хъӕуы, нӕ хорз ӕгъдӕуттӕ дарддӕр кӕны мыггаг, уый махӕн тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хӕрзгъӕд, сӕ зонд, стыр буц стӕм нӕ мыггаджы лӕппутӕй, хӕрзгъӕд сӕ зонд, сӕ февнал, рӕвдз цӕрдӕг. Сӕ фӕрцы мах, нӕ мыггаджы чызджытӕ, сӕрбӕрзондӕй кӕмфӕнды дӕр цӕуӕм. Уанеты дзуар, дӕ фӕдзӕхст нӕ ды бакӕн, дӕ хорзӕхтӕй бынтон хайджын куыд уӕм, нӕ адӕмӕн зӕрдиаг арфӕ ракӕн, цӕмӕй дӕ бынмӕ хъӕлдзӕгӕй цӕуӕм. Мӕ Ирыстон ахӕм бӕсты дунейыл кӕм и, Диссаджы адӕмы дзы уарзонӕй цӕры. Ирӕттӕ хохы дзуӕрттӕ мӕ кувынц, Кӕхцыты бонты Хуыцауимӕ дзурынц, Джоргуыбамӕ нӕ хъавы. Хосы куывды арызтмӕ сӕй тыххӕй бафӕндыд мӕн фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ мыггаг гыццыл мыггаг сты, Уанеты мыггаг. Фӕлӕ фӕйнӕрдӕм фӕлыгъдысты. Сочайы дӕр сӕры, Ортаджиаджы хъӕу дӕр сӕры, Ростовы дӕр бирӕ сӕры, Мӕскуыйы дӕр. Мӕнӕн мӕхицӕн мӕ хистӕр ӕфсымӕр зӕнӕг сты, хауын, стӕй ма бирӕ чидӕртӕ и. Алы рӕтты, алы рӕтты ныппырх сты, фӕлӕ ӕз куыд мӕнӕ хом хӕрдгӕ згӕдӕны гыццылӕй хом мӕ хом фыййаг бирӕ фӕсыдтӕн. Мӕ мын адджын у йӕ къутӕр, йӕ дур дӕр мын адджын у. Мӕ мӕ фыдыуӕзӕг вӕййы адджын алыхатт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕ бафӕндыди. Фӕндыди лӕппуты сӕмӕ йӕ сарӕзтаиккам зӕджы хъӕуы. Фӕлӕ мӕн та бафӕндыди, зӕгъын, нӕхи уӕзӕг кӕм и, уоней мыггаг кӕсӕй ассыди мӕ кӕсӕй ныппырх и, хӕумӕй зӕгъын саразӕм. Ӕз куыд фӕнды дарддӕр, сомӕй фӕфылдӕр кӕнджысты, иннӕ бонӕй фӕфылдӕр кӕнджысты, абон абоны куывд уже фехъусдзысты, Турция дӕр фехъусдзысты, Мӕскуы дӕр фехъусдзысты, Ленинград дӕр бирӕ сӕры, алы горӕтты сӕрынч мӕ фехъусдзысты. Мӕ куы феной мӕн ацы зӕбӕхсинады, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр бацымыдис кӕнджысты ӕмӕ фидӕнмӕ уыдон дӕр ӕрзурджысты мӕ зӕгъджысты, ӕри-ма мах дӕр ныццӕвӕм ӕмӕ сӕ мах дӕр балӕууӕм сӕ цуры. Цалдӕр хъӕуы уыдысты Уанетӕ, фале дыууӕ-ӕртӕ хъӕуы, мӕнӕ ам дӕр хъӕу уыди, Уанеты хъӕутӕ уыдысты, фӕлӕ хицӕнтӕ. Дай по древу жизни как бы хицӕнтӕ. Ирвӕртӕ гыццыл фалдӕр куы бацӕуат, уыцы мӕнӕ хом дӕр уӕлмӕрдтӕ, уӕртӕ фале дӕр уӕлмӕрдтӕ. Уыцы уӕлмӕрдты дуртӕ сарӕзта иуылдӕр Аслан Уанетӕй кусы профессор, зав второго обучения декан сельхозы. Ӕмӕ хӕуи дедушкӕ сӕ сарӕзта, хӕвсы дуртӕ иуылдӕр арӕзт йӕ дедушкӕйы къухӕй. Нӕ мыггаджы хатт алыгъуызон дзурынц. Чидӕртӕ зӕгъы, афтӕ мӕ Куырттат комӕй рацӕугӕ стӕм. Алы, каждая версия, она правильная. Алы дӕр раст у. Куырттат комӕй раздзыстӕм, Куртайы фырттӕ стӕм мах, йӕ иу верси ахӕм у. Иннӕ та у ахӕм, мӕ Дагомы ис хъӕу хуыйны Цъыфджын. Мӕ айразмӕ иу зӕронд лӕгыл фембӕлдтӕн уым куывды. Мадам, зӕн бахатыр кӕ хорз лӕг, никуы уыдтӕн зӕн, фӕлӕ зӕн ма мын равдис, уанетӕ ам кӕцӕй рацӕугӕ сты, мадам. Уӕлӕ хъӕд уыныс, раст ӕрцыди, о. Йӕ бынӕн тъӕпӕн бынат уыныс, о. Хурбон дӕр, дам, дзы трактор буксоват кӕны. Мӕ мыггаг сывзӕрди, зӕгъӕн, иннӕ верси та афтӕ у. Мыггаг сывзӕрди хӕуырдыгӕй, мӕ хӕуырдыги дагом комӕй ацыдысты Дыгургоммӕ, Ставддуртӕм, Къуыдаргоммӕ. Ӕз мӕхӕдӕг ку ахур кодтон, мӕ косудтӕн мӕ фӕстӕмӕ ку рыздахтӕн, ӕд кӕсун мовдзӕн, хом райгурдтӕн ӕз, хой мӕ уазӕг у зӕгъӕн. Уӕд ме нӕхъуыды кодтон, что рӕсугъд чи саджи, хом схъомыл дӕн, хом схъомыл дӕн. Ну, что фӕле куы федтон, мӕнӕ кӕм райгуырдтӕн ӕмӕ кӕм схъомыл дӕн, уымӕй рӕсугъддӕр никуы. Алы къуымӕн дӕр ис йӕ рӕсугъддзинад, фӕлӕ ды кӕм райгуырай ӕмӕ кӕм схъомыл уай, уымӕн зын бон нӕй. Махӕн дӕр нӕ хистӕртӕ амыдтой нӕ бындур, нӕ хистӕрты бындур, кӕцӕй ралидзгӕ стӕм. Мӕ йӕ раст куы зӕгъон, ӕз уӕд ацы ран дӕн фыццаг хатт. Нӕ схъомыл дӕн Змейкӕйы, мӕ фыдӕлтӕ уырдӕм балыгъдысты, Цъолдӕй ралидзгӕ стӕм нӕуи Ленингорский районӕй. Мӕнӕ Аслан уымӕй размӕ раст загъта, чи цы комы рцарди, бирӕтӕ ралыгъдысты, чи Дыгуры комы рцарди, чи Хуссар Ирыстоны баззади, чи ам бынаты баззади. Мӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм афтӕ фӕйнӕрдӕм ныппырх сты. Мӕ мах абон фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй зоной, нӕ кӕстӕртӕн ӕй раттӕм уыцы бар. Мӕ цӕмӕй уыдон дӕр зоной, ам райгуырдысты нӕ фыдӕлтӕ, ам ис ахӕм бынат, рӕсугъд бынат, ахӕм мӕнӕ циндзинад. Мӕ уӕхӕдӕг уынут, мӕнӕ адӕм ӕртымбыл сты, ацы бынаты ме абон цин кӕнӕм иумиагӕй. Ӕмӕ цалынмӕ цыдӕриддӕр хорздзинад и, уый иууылдӕр нӕ мыггагы дӕр ӕмӕ ӕрбацӕугӕ адӕмы дӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр дзыллӕ адӕм и, се ппӕты дӕр куыд ӕхцау нӕ хӕмӕтдаг. Ӕз дӕн Дыгуры хер фыццаг хистӕр мыл нӕ уай, фӕлӕ дыккаг хистӕр Дыгуры цы Уанетӕ цӕрынц, Феодонӕн ӕз дӕн сӕ дыккаг хистӕр. Махӕй Уартӕ Пятигорсчы дӕр Пятигорсчы цуры цӕры хъӕу ӕмӕ дзы ис цыппар хӕдзары Уанетӕй. Уыдон алыгъдысты Лескенӕй во время революции. Мӕхиом сбинонтӕ сты. Ӕнӕуый та нӕ рацӕугн бынат у Цъыфджынӕй, Мызуры дӕлейы. Иу Уанетӕй лӕг фӕтуджджын и ӕмӕ комыл бахызти Дыгургоммӕ. Цӕмӕй йӕ ма хъыгдарой уымӕй. Махиом сбинонтӕ кодта ӕмӕ дзы сси бирӕ бинонтӕ Уанетӕй. Рӕстӕг цыди ӕмӕ хӕхты уынгӕг сси царды хабар. Мӕ уӕд чи дзы Лескенмӕ ралыгъди, чи та Хазнидонмӕ. Мӕхер цӕрынц Хазнидон ӕмӕ Лесены Уанеты. Ис сӕм дзӕбӕх кӕстӕр фӕсивӕд, исты дзӕбӕх хистӕртӕ. Мӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ ацы куывд чи уом, кӕрӕдзийы ппӕт кӕстӕртӕ дӕр, ппӕт хистӕртӕ дӕр куыд базоной ӕмӕ кӕм хъӕуа, уым куыд фӕкӕсой кӕрӕдзимӕ, зонды гъдауӕй дӕр, дзыппы гъдауӕй дӕр, алы гъдауӕй дӕр кӕрӕдзимӕ куыд кӕсой, афтӕ. Мӕ сын хорздзинад Хуыцау раттӕд, ппӕтӕй дӕр арфӕ кӕнын уе ппӕтӕн дӕр ӕнӕнизӕй хуыздӕр хорздзинад нӕй дунейыл. Ӕмӕ уымӕй ппӕтӕй дӕр хайджын куыд ат, стӕй уын кӕстӕртӕй Феодон уӕхи фӕндон куыд сырӕзой, ахӕм амонд у Хуыцау раттӕд. Раст у, алчидӕр цардагур цыдис. Ӕмӕ мӕнӕ ацы бынат, мӕнӕ ахӕм цардысты, мӕ ардыгӕй фӕпырхытӕ сты. Кӕм-иу туджджын фӕци, кӕм та дзы цӕрӕн уавӕртӕ ӕвзӕр уыдысты ӕмӕ-иу куы бирӕ кодтой, уӕд чи кӕдӕм цыд, чи кӕдӕм цыд, хуыздӕр цард агуырдтой. Мӕнӕ пырх сты бӕстӕтӕ. Йемӕ нӕ фӕстӕмӕ куыд баиу кӕна, мӕнӕ дзуар хёсарфӕн Хуыцау ракӕнӕд. Амонджын бынат уӕд, дзӕбӕхӕй куыд ӕмбӕлӕм, хёсарфӕн. Нӕ фыдӕлтӕ кӕм рагуырдысты, уыцы бынатмӕ ӕрцыдыстӕм. Мӕ куы фехъуыстон, мӕ мӕнӕ Уанитӕ куывд кӕнынц, хъуыстон ӕй, ацы хъӕуы ном. Хъуыстон ӕмӕ интерес хаст дизайн. Мӕ куы фехъуыстон, уӕд нал загътон, чом мӕ фенон ме смӕрты, мӕ хиуӕтты, бинонтӕ ме ӕрцыдтӕн. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, бирӕ дзы зонын, ноджы дзы фылдӕр дӕр базыдтон. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Мӕхӕдӕг ӕз рацӕугӕ дӕн Къаспы районӕй, Къаспы районӕй. Хуит нӕ хъӕуы ном ирон ирӕтты цӕр иууылдӕр. Мӕ Советский Союзы рӕстӕгы 150 домыдысты иууылдӕр ирӕттӕ. Мӕ дзы уыди алы мыггаг дӕр, Ванитӕ дӕр, Куындыхтӕ дӕр, Хуыбиатӕ дӕр. Мӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕгы фӕнӕрдӕм фӕцыдыстӕм. Ӕз мӕхӕдӕг Владикавказы цӕрын абоны бон. Мӕ бинонтимӕ ӕрцыдтӕн, абон мын ацы хорз хабармӕ. Ӕз стыр бузныг зӕгъын организаторӕн. Черек йӕ гайд сплан кодта. Стыр бузныг зӕгъын, дон афтӕ иу кӕны, афтӕ нӕ кӕрӕдзийӕн амоны кӕстӕртӕ. Уанетӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй сӕ иугӕнӕг у, рагӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕмӕ куывтой, уыцы дзуар, Фӕзы дзуар, зӕгъгӕ. Хсӕн ӕвӕрдтам мысайнӕгтӕ. Алыгъуызон рауайы бинцтӕ дӕр скъахтой, афтӕ рауадимӕ бинцтӕ дӕр скъахтой, мысайнӕгтӕ ахастой. Ӕмӕ ацы бынаты хистӕрти мӕнӕ Алеш, Ӕхсар, Елбрус, уыдонимӕ бауынаффӕ кодтам ӕмӕ дам дзы сывӕрӕм исты мысайнаг ӕвӕрӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй дзы сисӕн дӕр уа, нывӕрӕн дӕр уа ӕмӕ дзы сисӕн дӕр уа. Мӕ уый тыххӕй сарӕзтам мах сарӕзтам мысайнаг ӕвӕрӕн, фӕлӕ ӕрдз йӕ куыст кӕны. Ӕрдз йӕ куыст кӕны ӕмӕ йӕ мах куы сарӕзтам, йемӕ та рауади афтӕ ӕмӕ бӕлас афӕлдӕхти. Ӕвӕццӕгӕн уый хуымӕтӕджы нӕу. Ӕвӕццӕгӕн уый хуымӕтӕджы нӕу, уымӕн ӕмӕ дзуары бынмӕ цӕмӕй бацӕуай, уый тыххӕй дӕ сӕр хъуамӕ ӕркъул кӕнай. Гъер цы сарӕзтам? Цы сарӕзтам, и мӕнӕ мӕ разы и. Сарӕзтам фыццаджыдӕр мӕнӕ мысайнаг ӕвӕрӕн ӕмӕ цырагъ ӕвӕрӕн. Стӕй та уже уый фӕстӕ нӕм ӕрцыди хъуыды, цӕй дур дӕр сывӕрӕм, Уастырджийы дур сывӕрӕм. Мӕнӕ Уастырджийы дурӕй рӕсугъддӕр ницы рауади. Ис дзы хӕхтӕ дӕр, Уастырджи дӕр, дзуар дӕр, табу йӕхицӕн ӕххуысгӕнӕг, ахъазгӕнӕг нӕ над. Вот. Стӕй нын и Мысайнаг ӕвӕрӕн. Мысайнаг ӕвӕрӕн та алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ уа апп. Нӕ фыдӕлтӕ бӕлас, нӕ фыдӕлты бӕлас ардыгӕй рацыдыстӕм. Может, кӕд ӕвӕццӕгӕн растдӕр нӕ дӕн, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ мӕ хъуыды цы уыди, ӕви мӕ нӕ сарӕзтон. Мӕ хъуыды уыди, ӕви мӕ мӕнӕ ардыгӕй рацыдысты, мӕнӕ нӕ фыды фырт. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ дзы ничиуал цӕры, мӕ ӕви тыххӕй къуырд ӕрцыди. Фӕлӕ ма дзы баззади кӕстӕртӕ. Мӕ мӕнӕ хӕусы кӕстӕрты къалиутӕ ацыдысты. Мӕ абон уынут хӕусы кӕстӕрты къалиуты, мӕнӕ дунемӕ дуне фӕсивӕд. Фӕлӕ йӕ апп та у дзуары бынимӕ дзуар, крест. Йӕ апп смысл ӕви мидӕг и. О. Йӕ фыды фарн ӕмӕ дзуар. Йӕ хъуыды и ӕви мидӕг. Цырагъӕвӕрӕн та аргъуаны алыгъуызон цырагъӕвӕрӕнтӕ и, фӕлӕ мах цӕрӕм хӕхбӕсты ӕмӕ дымгӕ дымыныл алырдыгӕй. Абон иу комӕй дымы, райсом иннӕ комӕй дымы. Мӕ тыххӕй хъуамӕ цӕмӕй иу цырагъ дӕр мӕнӕ дзырдтӕ цырагъ ахуыссыди, ӕндӕр иуылдӕр цырӕгътӕ басыгъдысты, уымӕн мӕ дымгӕ кӕцӕй зилы, уырдыгӕй азилӕм, мӕнӕн дымгӕ нӕ дымы, нӕ цырӕгътӕ сурынц, мӕ кӕронмӕ басудзынц. Ай та у нӕ цырагъы барӕн. Ацы бӕрӕгбоны Уанеты мыггаг, стӕй сӕ хӕрӕфырттӕ ӕмӕ сиӕхстӕ дӕр канд кӕрӕдзийыл нӕ фӕцин кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ арӕхстдзинад февдисынц алыгъуызон хъӕзтытӕй дӕр. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад февдисынц кафт ӕмӕ зардӕй дӕр. Уӕдӕ кӕд раафтид сты бирӕ хъӕутӕ, уӕддӕр ма абон сӕ иугӕнӕг у, цы мыггаджы куывдтӕ кӕнынц, уый.